Si el náhuatl fuera uno de los lenguajes más hablados en el mundo, ¿cómo se escucharía en otros países fuera de México? Vamos a imaginarlo. Londres, Inglaterra. Kenin motoka? Nahuatl notoka Allison. Moscú, Rusia. Kexki xigutl tikpia? Nikpia sempogualguan. Ome xigutl. Tokio, Japón. Kanin tichanti? Nichanti ipan ome, kaxtoli se nagatacho. Barcelona, España. Kox tikmati tlen ki ihtosneki tlamaguisoli? Kema, kiihtosneki el televisor. Vancouver, Canadá. Kox tikixmati xijkayo Chololan altepetl? Kema, nikuelita miak imachihualtepe. Cholulita! Delhi, India. Itech mexihka tlakuali, tlen mitzpahtia okachi miak. Huelic in Tlaxcali, Juan nechpactia wiki in poblano moli. Buenos Aires, Argentina. Patlen titequiti. Ah, nitemachtia ipan güey tlamachti calco uva. Nápoles, Italia. Kox tehuatzin, tikmati tlapohualmeh? Kema se, ome, yei, naui, makuili, chikuase, chikome, chikueyi, chiknaui, uan matlatli. Sydney, Australia. Kenin moihtoua I love you? Kema, ticualtis tiquihtos nimitztlasohtla. Berlín, Alemania. Tlen techpano ihcuac timiquin? Ihcuac timiquin, tlali quitilana toyalis, guan toyolis yas mictlampa.